Cun atu hi vei ah Tidim le Halkha lawngah hin in atu hi election ka tuah lai timi zong cu a hei si i, maka zong ah hin in a tuah kho hlei lai kan zum lo. Cun a dang Chin pyine, Chin ram kha van zoh ta u selaw, myone pasarih zong zeihmanh a tuah kho lai lo, khi dirhmun kha si cang. Ca cun in kan rianṭuannak khi kan van sau deuh tikah a cheu le cun in vei ah atu tuah, atu bak hlawhtlin colh a duhmi kan si bantukin minung timi cu, cu bantukin a van si colh lo tikah kum thum li, kum li nga a van rap deuh tikah, tiah beidong phun maw, thi daih phun maw kan um kho men. Kha bantuk vialte kha nu le pa hawikom vialte hna a thar in nawl le van chim ṭhan kan duh ko. Minung sinak ahcun kha te khan a si awk te kha si ko. Hmanhsehlaw khua fakpi ruat u selaw, hihi cu a si lai lo. Teinak taktak timi hi cu a ra ko lai i a rat tuan le tlai ah maw, zeitimaw in rawhralnak lei, zabui mei can te ah khin rawhralnak lei phan ṭhan lai upi timi te kha lungfim van i la ṭhan u sela ti te kha zaangfah ka van in nawl duh hna. Cun kan ral dohnak zong cu van chim ko sela tu cu election tuahnak caah vei ah Falam le Tidim peng hrawng biatak tein ral lei cawlcanghnak a van nei. Kha van neih hlan ah kanmah zong na khan in Kankaw le Kalaymyo kar ah khan biatak tein in ral pawl kha an van nam ve hna. Chinland Council ralkap pawl le atu tan hi cu Pathian thawng in hi atu tan ral van kaimi hi cu Chinland Council le Chin Brotherhood pawl zong ṭangṭi dirhmun an van kan phanter i ral a thawh zong hi khatalei in cun in a ṭha lo ngainak khin in lungrualnak zong khi a van kan pek bantuk zong khi hei si ve tikah khan in, aw, lungrualnak kan pek i lawm um ngai hi ti zong khi ka chim lengmang ve, nan chim cio lai dah, nan lung a um chuak cio ko lai dah tiah ka ruah. I ka ti duhmi cu tutan hi cu kan ṭangṭi ngai ti te zong kha chim ka duh. Kan ṭangṭi ngai tikah Falam ah hin ralhrang lei dirhmun hi chim awk um ti lo khan khi si cang tu hi. Weibula lei kaimi kha cu vei an hloh ngaingai cang hna, vei chim ding khi a tlawmte lawng kha um cang. Tikhin in kan hmuh ning hna si. Cun in Tidim Taingen lei in vei lei ah Lungbang lei a van panhmi belte hi zeidah lawh lai timi hi zori deuh an si. I ka chim duhmi cu kanmah lei tu na tu cu kan nam cang hna. Kanmah lei tu na nam si cang. Anmah lei rak kai kho ti lo. I tu hi van i kah zong hi thla khat thla cheu, thla hnih lei van neih cang tikah cun in kanmah lei kha cu thla hnih rau zong, thla thum rau zong ah kan tha kha thahrin bantuk si peng. Kan ti le kan ram si tikah maw, annih lei kha cu rawn i ummi cu an si tikah khan rawn i rak kai na cu thla khat thla hnih van rauh ahcun in an rak phanh ka bantukin in an cawlcangh le an tha le zaang kha si ti lo. I kha bantuk dirhmun ah khan in kanmah lei zong khan in ṭan an la ve chinchin i nu le pa thlacam piaknak thawng zong si lai, vanlawng zong an hman ngai. Jet fighter he, Y-12 he, Y-8 he hman taktak khi si. Hmanhsehlaw zeihmanh khi kanmah lei a sungzatlaknak timi khi cuti chim awk tlak ngaingai pi ka um hraw lo. Laitlang cu nan theih bantukin in a fing le tlang le a hor cakuak le lungpang lawngte khi si tikah khin in ral lei pawl i vanlawng he hriamnam liammi kan nei an timi khi za ah pakhat pahnih te lawng khi sullam neimi a tla, za ah sawmkua hleipi khi cu amah puak an va puak sawsawhmi lawngte khi si. Cun Chinram dothlennak ah hin cun in zei bantuk hriamnam zong hi kanmah ruahnak an kan petu pawl zong nih an chim bantukin zei pipa si lai lo, rifle ṭhami te ngei u la za ko. Zei hriamnam lian e, zei vanlawng e ti zong khi zeihmanh a ti kho hlei lai lo. Rifle ṭhami te, ṭha te sniper ding tein kap khomi mah cu tu cu a zicimi si ko e ti khi Mirang pawl ral lei mithiam pawl ruahnak kan cheuh lengmang mi cu si. Cucu cun in kan cawlcang cu si i ral lei kan dirhmun a fek e ti te kha ramchung ramleng nu le pa sin a van chim kan duh. I cu belte tu cu an van sau deuh tikah kan zen thawng a li ngai ti kha cu nan theih lai. Mah kha te zong kha van chim ṭhan theng te khi ka duh. Zen thawng le meithal. Meithal cu zeimawzat kan nei ngai ko, cu zong cu van lak chap lengmang cu si. Hmanhsehlaw zen thawng belte tu cu kahnak a si nana tikah cu a dih taktak khi si. Cun zen thawng ca tiah kan ralbawi pawl in kan halmi te kha nan lung ah a um cio ko lai nak khin van i nawl ṭhan lengmang ko selaw. zei kan ti hnga, tei rak kan rial piak peng ko law ti te kha nawl ka van in duh ko hna. Cun a pe ciami nu le pa hawi le kom nan cungah kan i lawmh ning hi chim cawk lo si. A pe rih lomi hawikom ṭha ṭha, chungkhat siseh, khua peng le tlang u le nau tampi kan i theih ko hna, pe rih lomi zong kha tei nan kan rial piak deuh lai e ti te zong kha zaangfah ka van in nawl duh hna. I cucu kan ral lei cawlcang kan dirhmun a ṭha. Tu election ka tuah lai, zei chaklei Laitlang myone panga ah ka tei dih lai le vei ah awngpuai ka khan lai a timi cu zei nemmam cu pakhat hmanh khi a hlawhtling lai lo ti khi kan hmuh ding si ko ti te zong kha ka van chim duhmi si selaw. Cun kanmah lei vei ah van chim chih ka duhmi te pakhat cu kan vei lei zong hi, mahameih lei zong hi kan cawlcang a ṭha ngai. NUG i van kan hruaimi tlangcung hriamtlai zong van i tel ve in Kawlram pumpi aiawh khawhmi union cozah kan dirh lai. I Kachin kan unau hawi hna le cun in Supreme Council in kan ti cang tu kha. I hmansela biachahnak taktak cu si rih lo, bia le hla kal liomi kha si. I Kawlram pumpi aiawh khomi, kum 2020 thim lak i mipi thimmi MP pawl zong tel, tlangcung hriamtlai vialte zong tel, cu pahnih aa telmi cozah. Atu NUG ah khan tlangcung hriamtlai khi a tam u cu na tel lo cu, na tel lo tikah khan in vawleicung hmuh ah khan in hi cu Kawlram buainak taktak a phisin kho lai lo ti an ruah. Ca cun in van i fun deuh an ti, van i fun deuh ding tu cu tan an la i kanmah lei zong cu zong cu biatak te kar hlan zong si. Cu bantuk kar hlan van si khawh ah khin cun ramkip le UNO lei bawmhnak le ṭanpinak zong khi zeimawzat cu a van um deuh hnga maw ti zong khi kan beisei ngai. Ansala ramdang le UNO e ramdang e kan i bochan ti ka cu nemmam si hlei lo. A ti hmanh van kan piu ve hna seh. A ti hmanh piumi cozah kan van si ah khan cun in hriamnam ṭha ṭha zong cozah le cozah sinak in man fawi in kan i caw kho lai. Cun in vanlawng kahnak pipi zong khi kan cawk khawh, kan zalh khawh ve lai. Cozah cohlannak te khi van neih ta hau. Phaisa tha le zaang a ti khi cu a si lem lo. Cozah le cozah i cohlannak te kha kan herh ve ti te zong kha, mah cu lei zong kar kan hlang i ti zong kha ka van chim chihmi si selaw. Kha cu vial ah cun in a voikhat ka chim cu si rih selaw. A dang tu ka van peh ti lai hnuah. Siseh, kan raldohnak kong fiangfai tein update na van kan pek kan i lawm tuk pa. Atu bantuk na van chimmi kha i mipi nih kan rak theih lengmang kha a herhmi kha si. Zeicahtiah na chim bantuk te khan kum 5 kan van rauh tikah khin thukpi khua ruat lomi le hmaileipi a cuan lomi caah khan cun zei hlei kan si hme maw tiah khin a rak ruat tawk zong kha rak um khawh a si ve. I amah belte mipi nih phaisa kan thawhmi, kan ralkap hna nih heh tiah nunnak pek in ral an dohmi hi kan Chin ram hrimhrim ah Pathian nih teinak a kan pek thluahmah ko i tlawmpal te lawng tu hi a tang cang timi kha mipi kan thinlung ah khan a um haumi si.